Чӑваш Енре йӑлана кӗнӗ архив каҫӗ акци иртрӗ. Кӑҫал ӑна аваллӑх управҫисем Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чикне тунисен паттӑрлӑхне халалларӗҫ. Чӑвашкино студипе электронлӑ документсен патшалӑх архивӗнчи уявра Алексей Енейкин пулса курчӗ. Етӗрне тӑрӑхӗнчи Пӗрҫырлантан килнӗ Сӑрьен халӑх фольклор ансамблӗ архив каҫӗн хисеплӗ хӑни пулчӗ. Уява килнисене вӗсем вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи нушаллӑ пурнӑҫа сӑнарлакан сценкӑсем кӑтартрӗҫ, чуна тыткӑнлакан юрӑсем шӑрантарчӗҫ. Ялти артистсем нумай пулмасть чӑваш кино ӳкерекен ҫӗнӗ фильмра та хутшӑннӑ. Етӗрне районӗнчи Сӑр шывӗ хӗрринче 30 градус сивве чӑтса ытти артистсемпе пӗрле хӳтӗлев чикки чавнӑ. Уява пухӑннисене пулас фильмӑн хӑш-пӗр сыпӑкӗсене кӑтартрӗҫ. Ӑна ӳкернӗ чухне тунӑ сӑнӳкерчӗксенчен кунта курав та хатӗрленӗ. Ҫак кинора эпир кӑтартма тӑрӑшрӑмӑр. Халӑх паттӑрлӑхне, мӗнле вӑл сиве пӑхмасӑр, выҫҫине пӑхмасӑр хутшӑннӑ ҫак хӳтӗлев чиккисене тума. Ҫавӑнпа та ҫак кино халӑх патне тӗрӗслӗхе ҫитерессе шутлатпӑр эпир. Чӗннӗ хӑнасен йышӗнче Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗсем те пулчӗҫ. Галина Кузнецовӑпа Ирина Архипова хӳтӗлев чикки тунисене халалланӑ ҫӗнӗ кинолента пӗлтерӗшӗ пирки каларӗҫ. Фильмра вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи пурнӑҫ асапне кӑтартакансем тылри халӑхӑн нуши-тертне хӑйсем тӳссе ирттернӗ тесен те юрать. Залра пухӑннӑ кадетсемшӗн вӗсем каласа кӑтартни темрен паха. Окоп ҫавнӑ ҫынсем пирки пире шкулта та каласа параҫҫӗ. Эпир кӗнекесенче те вулатпӑр, ветерансемпе те тӗл пулса калаҫатпӑр эпир. Вӗсен паттӑрлӑхне пирӗн манса каймалла мар, яланах асра тытмалла. Архив каҫне пухӑннисене харӑсах икӗ залра киностуди ӳкернӗ фильмсем кӑтартрӗҫ. Тӗрлӗ пултаруллӑ ҫынсемпе тата ҫар ветеранӗпе тӗлпулусем, ӑсталӑх сехечӗсем иртрӗҫ. Хӑнасемшӗн тӗлӗнмелле мӑнаҫлӑ курӑнакан киноуправӑшсем те кӑсӑклӑ пулчӗҫ. Унсӑр пуҫне пухӑннисем кунти музейре авалхи кино хатӗрӗсемпе паллашма пултарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Евгений Данилов, Александр Герасимов.